डियर स्टूडेंट्स एंड रिस्पेक्टेड व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द इकनॉमिक्स टीवी। मैं हूं आपका होस्ट सैयद मोहसिन रज़ा, लेक्चरर इकनॉमिक्स। आज लेक्चरशिप की तैयारी के हवाले से एक और अहम तरीन वीडियो के साथ। जैसा कि आप सब आगाह हैं कि कोरोना वायरस के तेज़ फैलाव और इसके मुमकिन ख़तरात के पेश नज़र पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने अपने स्केजुअल रिटन टेस्ट पोस्टपोन कर दिए थे। कभी इम्कान है कि अगर हालात कुछ साजगार महसूस हुए तो 5-6 दिसंबर से PPSC दोबारा तहरीरी इम्तिहानात का सिलसिला शुरू कर सकता है। इस इम्कान के मुताबिक ये तवक्को की जा सकती है कि लेक्चर इकनॉमिक्स का टेस्ट मुमकिन तौर पर 12-13 दिसंबर तक प्लान हो सकता है। लिहाजा तमाम कैंडिडेट्स इस स्मार्ट लॉकडाउन के दिनों में घरों में रहते हुए टेस्ट की भरपूर तैयारी जारी रखें। मैं अपने तजर्बे और गुज़श्ता सालों के पेपर्स को मद्देनज़र रखते हुए जिन टॉपिक्स को इंतहाई ज़रूरी समझता हूँ, उनके अहम तरीन MCQs पर मबनी वीडियो लेक्चर्स तैयार करके इस चैनल पर अपलोड करता रहूँगा। जिन अहबाब ने अभी तक इकनॉमिक्स टीवी के इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अभी सब्सक्राइब करके आने वाले दिनों में अहम तरीन लेक्चर्स के ऑल नोटिफिकेशंस को क्लिक करें। सो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज का मौजू है कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम, यूटिलिटी एंड इंडिफरेंस कर्व एनालिसिस मीन्स कार्डिनल एंड ऑर्डिनल अप्रोचेस। स्टे विद अस। Utility of a commodity means and the correct option is the want satisfying power of a commodity। किसी शाय की ये सलाहियत कि उससे किसी ख्वाहिश की तस्कीन हो सके यूटिलिटी कहलाती है। यूटिलिटी हैज़ रेफरेंस टू एंड द करेक्ट ऑप्शन इज़ एक्सपेक्टेड सेटिस्फैक्शन, यानी यूटिलिटी का ताल्लुक मुतवक्के तस्कीन से होता है। यूटिलिटी इज़ एंड द करेक्ट ऑप्शन इज़ अ सब्जेक्टिव कॉन्सेप्ट। इसी तरह यूटिलिटी ऑफ अ कमोडिटी एंड द करेक्ट ऑप्शन इज़ डिफरेंट फॉर ऑल इट्स डिफरेंट कंज्यूमर्स, यानी मुख्तलिफ कंज्यूमर्स के लिए एक चीज़ में मौजूद यूटिलिटी लेवल मुख्तलिफ होता है। मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ अ कमोडिटी इज़ एंड द करेक्ट ऑप्शन इज़ एडिशनल यूटिलिटी दैट अ पर्सन गेट्स बाय एक्वायरिंग इट्स वन मोर यूनिट, यानी एक शख्स किसी शाय का एक इजाफी यूनिट हासिल करने से जो एडिशनल यूटिलिटी हासिल करता है, इसे मार्जिनल यूटिलिटी कहते हैं। The economically relevant range of the total utility curve is the portion over which and the correct option is the total utility is rising at a declining rate, यानी total utility curve के इस रेंज में law of diminishing marginal utility अप्लाई हो रहा होता है। marginal utility always and the correct option is decreases, क्योंकि जब किसी शय के मुख्तलिफ यूनिट्स मुसलसल इस्तेमाल किए जाएंगे तो हर अगला यूनिट प्रीसीडिंग यूनिट से कम अफादा प्रोवाइड करेगा। Law of diminishing utility explains and the correct option is the additional benefit which a person derives from a given increase of his stock of a thing diminishes with every increase in stock that he already has। इस क्वेश्चन की explanation क्वेश्चन नंबर 7 में की जा चुकी है। Like other economic laws, the law of diminishing marginal utility is and the correct option is only an explanation of the consumer's tendency। ये सारिफ की consumption trend को explain करता है। Total utility curve and the correct option is first rises and then falls। Total utility is maximum at a point when marginal utility is and the correct option is zero। Total utility of a commodity can be found by and the correct option is adding up the marginal utility of all units। Total utility curve is and the correct option is concave of x-axis। Marginal utility curve is always and the correct option is falling। The falling part of a total utility curve shows and the correct option is negative marginal utility। Marginal utility curve will be below x-axis when and the correct option is marginal utility is negative। Consumer surplus is the difference between and the correct option is price that a consumer is willing to pay and the price he actually pays। Consumer surplus is measured with the help of and the correct option is marginal utility curve। Consumer surplus is described as and the correct option is difference between actual price and potential price। The law of equi-marginal utility refers to and the correct option is marginal utility per rupee spent on X and Y commodities। The law of equi-marginal utility states and the correct option is marginal utility of X over price of X is equal to marginal utility of Y over price of Y is equal to marginal utility of Z over price of Z commodity। ये लॉ ऑफ equi-marginal utility के तहत कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम फाइंड करने का फार्मूला है, यानी एक कंज्यूमर अपनी खरीदी गई तमाम कमोडिटीज़ की मार्जिनल यूटिलिटीज़ और प्राइसेस की रेशो को बराबर कर लेगा तो वो इक्विलिब्रियम पोजीशन में होगा। The law of equi-marginal utility tells that if price of commodity falls and the correct option is more units of it will be bought। The economist who popularized indifference curve approach is and the correct option is J.R. Hicks। For sketching an indifference curve, a cardinal measurement of utility or satisfaction is and the correct option is not necessary। वो इसलिए कि indifference curve में cardinal की बजाय ordinal measurement पर फोकस किया जाता है। An indifference curve shows and the correct
option is combinations of commodity X and Y with each combination giving equal satisfaction. Marginal rate of substitution of X for Y measures, and the correct option is the amount of X a consumer is willing to give up to obtain one additional unit of Y and still remain on the same indifference curve. On an indifference curve map, higher indifference curves show, and the correct option is the higher level of satisfaction. For perfect substitutability between X and Y, and the correct ऑप्शन इज मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन ऑफ एक्स फॉर वाई विल बी कांस्टेंट, यानी दो चीज़ें एक्स और वाई अगर एक दूसरे का परफेक्ट सब्स्टिट्यूट हों तो उनके माबैन मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन कांस्टेंट रहेगा. For perfect complementarity between x and y, and the correct option is marginal rate of substitution of x for y and marginal rate of substitution of y for x both will be 0. यानी दो चीज़ें अगर एक दूसरे का कॉम्प्लीमेंट्स हैं तो उनके माबैन सब्स्टिट्यूशन पॉसिबल नहीं होता. The indifference curve which is L shape represents, and the correct option is perfect complementarity, यानी दो perfect complements के different combination से बनने वाला indifference curve L shaped होता है. Which of the following is not a property of indifference curves? And the correct option is parallel to each other, since indifference curves are not necessarily parallel to each other. A budget line shows option A price of commodity X in terms of Y, option B price of commodity Y in terms of X, option C income of the consumer, and the correct option is all of the three given options. A budget line gives option A quantities of commodity X which a consumer could buy with no amount of Y, option B quantities of commodity Y which a consumer could buy with no amount of X, option C the different combinations of X and Y that the consumer could buy, and the correct option is all of the three options. The income consumption curve is the locus of points of consumer equilibrium, resulting in the correct option is only when the consumer's income is varied. The price consumption curve for commodity X is the locus of points of consumer equilibrium, resulting when, and the correct option is the price of only X is varied. In case of normal goods, the substitution effect is, and the correct option is positive, यानी normal goods की सूरत में substitution effect positive होता है क्योंकि एक चीज़ की कीमत में इजाफे से दूसरी की तलब में इजाफा हो जाता है. In case of normal goods, the income effect is, and the correct option is positive क्योंकि आमदनी में इजाफे से normal goods की तलब में इजाफा हो जाता है, and vice versa. In case of inferior goods, the income effect is, and the correct option is negative क्योंकि आमदनी में इजाफे से घटिया चीज़ों की तलब में इजाफा हो जाता है, and vice versa. In case of inferior goods, the income effect and the substitution effect, and the correct option is move in the opposite direction and neutralize each other क्योंकि inferior goods की सूरत में income effect negative होता है और substitution effect positive होता है. In case of normal goods, the income effect and the substitution effect and the correct option is both move together and reinforce each other क्योंकि normal goods की सूरत में income effect और substitution effect दोनों ही positive होते हैं. A substitution effect means, and the correct option is a movement along given indifference curve क्योंकि substitution effect की सूरत में एक consumer नए indifference curve की बजाय उसी given indifference curve पर ही move करता है. An income effect means, and the correct option is a movement to another indifference curve क्योंकि income effect की सूरत में एक consumer नए indifference curve पर movement करता है. In case of inferior goods, and the correct option is substitution effect is positive but income effect is negative. A consumer's demand curve can be obtained from, and the correct option is price consumption curve क्योंकि price consumption curve ही किसी चीज़ की कीमत में तब्दीली के नतीजे में उसकी तलब में तब्दीली को शो करता है. The consumer's equilibrium point is, and the correct option is the point of tangency of budget line and indifference curve, यानी जहाँ budget line indifference curve का tangent बनता है उस point पर consumer's equilibrium होता है. Other things remaining the same, when a consumer's income increases, his equilibrium point moves to, and the correct option is a higher indifference curve, यानी जब एक सारिफ की आमदनी में इजाफा होता है तो उसका equilibrium point higher indifference curve की तरफ move करता है. All points on a budget or a price line represent, and the correct option is the same total expenditure, यानी budget line के किसी भी point पर total expenses same रहते हैं. With the help of diminishing marginal utility and indifference curve, we reach at, and the correct option is similar conclusions. The indifference curves approach doesn't assume, and the correct option is cardinal measurement of utility क्योंकि indifference curve approach में cardinal की बजाय ordinal measurement पर focus किया गया है. At the saturation point of commodity Y, the marginal utility is, and the correct option is 0 क्योंकि saturation point पर marginal utility सिफर होता है. As an individual consumes more units of a commodity per unit of time, and the correct option is total utility increases but marginal utility decreases.
After reaching the saturation point, consumption of additional units of the commodity cause and the correct option is total utility to fall and marginal utility to become negative. यानी saturation point के बाद total utility गिरना शुरू हो जाता है और marginal utility negative हो जाता है. A falling marginal utility curve illustrates and the correct option is the principle of diminishing marginal utility. While buying two goods X and Y with unequal prices to maximize total utility from his income, a consumer should get, and the correct option is equal marginal utility from the last rupees spent on commodity X and commodity Y. Which of the following is called as the Gauss's first law, and the correct option is the law of diminishing utility. Average utility stands for, and the correct option is total utility derived over number of units consumed. Law of diminishing utility is a practically untrue explanation of the consumer's behavior because, and the correct option is, it is based on assumptions which are unreal. According to Marshall, the law of diminishing marginal utility, and the correct option is, applies on money in the manner it applies on the other commodities. If the marginal utility is divided by the price of the commodity, the resultant figure is called, and the correct option is weighted marginal utility. The concept of indifference curves for analysis was given scientific touch by, and the correct option is F. Y. Edgeworth in 1881. Indifference curve represents, and the correct option is, only two commodities. The price which a consumer would be willing to pay for a commodity equals to his, and the correct option is marginal utility. At the point of the tangency, the slope of the indifference curve is, and the correct option is, the same as of the price line. The indifference curve technique, and the correct option is, helps in separating the income effect and the substitution effect. The total effect of a price change of a commodity is, and the correct option is, substitution effect plus income effect. The technique of separating the income effect and the substitution effect is, and the correct option is, useful for analysis of many problems of economic importance. If two goods are perfect substitutes for each other, it necessarily follows that, and the correct option is, an indifference curve relating the two goods will be linear. यानी दो चीज़ें अगर एक दूसरे का perfect substitutes हों तो इनके दरमियान indifference curve linear या straight line होगा. If product A is a normal good and product Z is an inferior good, an increase in consumer income will probably, and the correct option is, decrease the purchase of Z, क्योंकि आमदनी में इजाफे से घटिया शाय की कम मिकदार खरीदी जाएगी. An indifference curve system often assumes all but one of the following to be the properties of indifference curve. Which one of the following is not a usual assumption about indifference curves? And the correct option is cardinal utility. Milk has become cheaper, and this results in the consumer buying more milk. In addition, the consumer increases his purchase of tea even though his real income has not increased. Milk and tea display the economic relationship commonly referred to as complementarity. क्योंकि दूध और चाय एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट्स हैं और दूध की तलब में इजाफे से चाय की तलब में इजाफा हो जाएगा अगरचे सारिफ की आमदनी या चाय की कीमत में कोई तब्दीली नहीं आई. The consumption possibility line moves from position AB to AC. Such a move can be caused only by, and the correct option is, a fall in the price of X. A consumer will be maximizing his utility if he allocates his money income so that, and the correct option is, the marginal utility from the last rupee spent on each purchased product is the same. The substitution effect works to encourage a consumer to purchase more of a product when the price of that good is falling because, and the correct option is, the product is now relatively less expensive than before. If the marginal utility of a commodity is zero, we may conclude that, and the correct option is, the total utility for this commodity has risen to a maximum. Assume that as the price of product A decreases, the demand for product B increases. It can then be concluded that, and the correct option is, A and B are complementary goods. If the price of a good A increases, demand for B increases then, and the correct option is, A and B are substitutes. At the point of equilibrium, the slope of the indifference curve is, and the correct option is, equal to the slope of the budget line. In the case of normal goods, the income effect, and the correct option is, reinforces the substitution effect, क्योंकि normal goods की सूरत में income effect और substitution effect दोनों positive होते हैं. In the case of inferior goods, the income effect, and the correct option is, partially offsets the substitution effect, क्योंकि inferior goods की सूरत में income effect negative और substitution effect positive होता है.
डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आज के लेक्चर में डिस्कस किए गए तमाम एमसीक्यूज़ के कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। किसी भी कॉम्प्लिकेशन या मुश्किल की सूरत में इस वीडियो को कमेंट सेक्शन में सवाल करें, इंशाल्लाह आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। मिलते हैं बहुत जल्द एक और अहम तरीन टॉपिक के साथ। ख़ास तौर पर इस वबा के दिनों में अपना और अपने सब अपनों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हामी नासिर।